Om Swastiastu, semeton lan pamiarsa sareng sami. Kacunduk malih ring channel YouTube titiang, Sumerada Channel. Rahina sane mangkin, rahina Buda, pinanggal 22 Februari, warsa 2023, ring Pura Luhur Dang Kahyangan Pucak Tedung. Rahina sane mangkin, Ida Dane krama ring Desa Adat Kerta, jagi polih pahan ngaturan upacara panganyaran. Sakewanten sadurung kamargiang upacara panganyaran, kariinin antuk Ida Dane krama istri jagi ngamargiang acara meped utawi maleladan. Taler kasanggra kasarengin olih Ida Dane krama lanang, asapunika taler kasarengin antuk Ida Dane krama sekaa gong Desa Adat Kerta. Inggih semeton durus menonton utawi miarsayang video titiang ngantos puput. Napi mawinan asapunika, duaning titiang nénten purun pasah. Ya, Asapunika, aduh, para sisia, raris Ida Maharesi markani mawecana. Paman, titiang dadi ajak tengah, yén kéto atur paman, paman, saja pesan paman. Sini, sini. Apa dong, alih uling. Sambung, mriko, mriko, mriko. Mriko kan ada, ya kan? Itu sing enggak. Sambung, mriko. Nah, ini terus ngerangin dulu. Mangda sami jangkep puniki ring atas. Oh, sampun jangkep. Oh, ada. Nah, titiang. Sirone jago ngelinting utawi munggah. Mangda sami. Sami raris menjebak. Ajak kapanan dalam mangda wénten kota. Nah, ini. Terima kasih niki ring ajeng ring palinggih Mas Dako. Durus dengan titiang dari Jero Mangku, sarengin bos jeroning krama pengayah jangkung bakti niki. Alat dan jero mangkene dengan titiang sareng kalih ring ajeng dusun Lipat.